Oj, już jest dobrze, fajnie. Nie odpalimy tu baterii od razu, ale chwileczkę bez obrazu. Czarny, chodź tutaj. Słuchajcie, Czarny, DJ Czarny ze Spatifu, nasz perkusista z Noworodkę, ma dzisiaj urodziny 60. Także chciałbym wam chodź tutaj, łysy! Rudy Schubert, syn Rudiego Schuberta i Edyty Brońko. Przywitaj się. Siemanko wszystkim! Witajcie na Trybunie Wyszyckim. Teraz komisja, potrzebna nam komisja, słuchajcie, mamy tak, będziesz Tomek sypał tabakę, tak? Tomasz Bonaventura. Jo, ja będę sypał tabakę. Jo! Dobra, Sylwek będziesz mierzył czas, dasz radę dwóm zespołom zmierzyć czas z jednym stoperem, czy potrzebujesz dwa? Bo są dwa, jakby co. Ale dasz radę tak, żeby zmierzyć jednym? Bo to jest technologia już. Technologia! Chujowo? Dasz radę czy nie? Bo już nie wiem. Nie mam inny czas. Dobra, Sylwek tutaj ogarnia technologię, a ja poproszę chętnego, żebym wszedł z diabelskimi skrzypcami i stał tam jako boja. Kto się podejmuje? Bardzo proszę. Bardzo proszę. Można się wymieniać, można się wymieniać. Słuchaj, wejdź tak, żeby oni troszeczkę, no tak do po kolana, powiedzmy, dobra? Na wprost po kolano, bardzo proszę. I jeżeli ktoś chce się wymienić, to bardzo proszę, w każdej chwili można sobie pójść i się wymienić. Przecież nie będziemy go trzymać w tym mrozie. Ale to już zapraszamy tam, to już zapraszamy. Do morza. Dajcie mu przerwę zdjąć! Dobra, okej, to w tym momencie zrobimy wam demonstrację. Jako, że ja miałem wczoraj 50, a dzisiaj 60 na Czarny, my się położymy na noszach i pokażemy wam, jak to się robi. Poczekajcie, zaraz się znajdą pewnie. Dawaj. Czarny, rozkładamy te nosze. Proszę. Dobra, ja odkładam tutaj komórkę, bo może być założenie, nie wiadomo. A, no jo, faktycznie masz rację, jak zamoknie to... Okej, Czarny, strój łukaszowski polega na tym. Zawodnik kładzie się na noszach, bardzo proszę. Tutaj głową w ten worek. Zawodnika, dwaj pozostali, podejmują, biegną do wody, okrążają diabelskie skrzypce. Można założyć zawodnika, jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś ma taką fantazję. Jeżeli nie, to nie trzeba. Trzeba uważać na komórki, żebyście nie mieli komórek ze sobą. Wracamy, zrzucamy zawodnika. Zawodnik podchodzi do lustra. Z lustra ściąga ściechę tabaki Sierakowickiej. To jest Sierakowicka, to śpiecha. Sierakowicka, to nie jest Kościerska. Wali 70 gram wódki z kieliszka Kaszebę, który kosztował 15 zł przed chwilą. Zapomniałem się o cenie. Walimy z kufli później pół litra piwa Amber. O, właśnie bym prosił, żeby jeszcze piwo Amber, tu, bo to oni nam to piwo dali na ten trójbój, także chciałem wam tu podziękować. Dostaliśmy 90 piw, 60 piw. Także bardzo hojnie. A lepszy ryc niż Auschwitz. No. Także dobra, ja się też kładę i a Mundek będzie komentował może, co? To będzie mój pierwszy raz! Hej!
Słuchaj, i taka sprawa, że to się nie odbędzie bez waszej pomocy, bo jeszcze potrzebujemy 4 silnych mężczyzn. Który silny mężczyzna się zgłasza. Pan z brodą, tam pan z brodą jest taki chętny. Nie, teraz odwrócił wzrok, nie. Może być bez brody. Panowie! Jest jeden. O, jest brodą, jest brodą. Jeszcze trzech. Jeszcze trzech ze Słowacji, możesz być. Tak, zgadzam się. Jest. No dawaj! Głębiej. Dawaj, Jacek! No wiesz, ja kurwa nie mogę, no Czwarty dawaj! zawodnik jednorożec. Będzie także. Moi drodzy, Jacek! ten pan, co ma 60 lat, jak ma na imię. Czarny kurde jest już prawie gotowy. Piotr też jest gotowy. Moi drodzy, to będzie, lekcja pokazowa. I drodzy Państwo, zrobimy tylko jedną rundę pokazową. Czy panowie już się dobrali w trójkąt? Do roboty! Czy trójkąt jest gotowy? Jeszcze jeden człowiek jest gotowy, proszę Państwa. Jest jeszcze jeden. No chodź! Dawaj! Mam włączone, nie tykaj! Kimkolwiek jesteś, chodź! Drodzy Państwo, i też wystrzelił na start! Szukamy powodzenia! To jest niemożliwe! Minęło 15 sekund, a nie mamy trupa! 15 sekund, 22. 3 niebieskie z 2 przez 3 czasu rzymskiego na bojącej drodze. Słuchajcie, leci czas. Czy Szyszek jest potrzebny? Czarny wygrał! Jest demonstracja zażywania tabaki. A gdzie jest 70 gram? 70 gram? 70 gram to nie byle co, nie? Najpierw idzie piwo. Jezus Maria, z browaru Amber. Wódko jest prosto z gorzelni Kaszewa. Kaszewa gorzelnia. Znaczy twarda, To jest kurwa. Będą play z butli. To są całe wielice, prosto z butli. Nie lej. Lej. Hej, lej. Hej, lej. Prosto w dziób. Proszę Państwa, jak się czujecie? Czarny, jak się czujesz? Petarda. Piotrze, czy 50 plus 1 dzień to jest dobry time dla Ciebie? Ja się bardzo dobrze czuję, dopóki nie zwymiotuję. Także nie wiem, słuchajcie, demonstracja uważam za niewykonalną, ale to jeszcze pierdolniemy troszeczkę. Wasze zdrowie jeszcze raz. Ale nie to, o co chodzi mniej więcej. Myśmy to spierdolili, ale będą mi się to dobrze. Brawo! Dziękujemy serdecznie.
Udało się! No przepraszam, pytanie organizacyjne. Można robić ubota? Można ubota robić? Chodź pomóż. Będziesz miał wódę. Ej, nie można ubota robić. Piwo albo wódę. Jeszcze jedna osoba zaufana. Czarek. Ja muszę grać! Dobra, mamy skład sędziowski. Postaci. Czarek, Shark, Sound, System, Ziółek, Eldupa, Stworki. To trudno. Bonaventura, czy jak się nazywał ten zespół z wczoraj? Otwarte klapy, otwarte klapy, otwarte. I Blacha tutaj zapisuje nazwy zespołów. I Sylwek Mierzyn. I co, da radę na dwa grosze? Spróbujemy. Proszę. Okej, dobra. Dzisiaj robimy to w następujący sposób. Robimy to tak, że startujemy po dwie drużyny jednocześnie. Także pierwszą drużynę zapraszamy. Kogoś tam masz tam na karteczce. Kurwa, gdzie są karteczki? Ty chyba wziąłeś. Nie? Bo tam... Brawo! Nie ma. Kurwa, Blacha, do kościoła są karteczki na kasie. Nie ma? Nie ma! Nie ma karteczki, proszę. Kościół ma karteczki tam, no. Dobra, chuj z tymi karteczkami, przecież wiecie kto startuje. Chodźcie tutaj. Pierwsza drużyna, kto pierwszy? Bracia Plecka. Nie. Jak się nazywacie? Ich bin Troje! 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 Dobra, chuj, bracia Plecka, dobra, bracia Plecka. Przyjdźcie do sztabu, spróbujcie się. A ten drużyna jak się nazywa? Chuj z tym. Niech pani jadą, a druga, ty, faktycznie, kurwa, bo się zmieniły zasady. Bracia Plecka, zapierdala się tutaj do noszy. Nie, dawaj teraz. A oni są Iźbin-Troje. No raz, dwa, no. A oni są Iźbin-Troje? Nie, to są Izby Troje, to jest bracia Plecka. A jako, że Izbin Troje, to my zagramy po niemiecku, może być? Tak, dwie startują równocześnie, zmieniły się zasady niemiecku. Pierdolnijcie to już, bo znowu są Prosto z Rostoka. Ale zagrajcie coś w chwileczkę. A dobra. Ej, jesteś gotów? 3, 2, 1. Wykłon tabakę.
Jo! Co, wywrócili mniej więcej wspólnie w tym samym czasie, czy ja zapomniałem? Dawaj czas. Izbin Troje 4,23. Czekaj, 4,23. Izbin Troje. Izbin Troje 4,23. Bułtek idzie zrobić siku. 4,23 i ile? Ja się powstrzymam. Idź. 4,23. Ja będę teraz w tym czasie gadał pierdoły, a ty 63. to niech się to przeczyta. Dobra, Kto ci a potrzyma? bracia Plewka? 4,13. 4,13. Dobra, mamy. Czekajcie, bo czas. Blacha powie. Czas. Bracia Plewka 4, 13, 13. Brawo! Izbin Troje Nie róbcie tak. 4, Weź tam. 23, 63. Wielkie brawa! Okej, następne ekipy. Bardzo prosimy, dwie następne ekipy. O kurwa. Jak się nazywacie? Kurwa, drużyna dębu! Powiedziałbym nawet gorzej. Zobaczcie na ten zarost na ich piersiach. Zobaczcie zarost na ich twarzach. To są samce alfa, sigma i omega. Ej, żeby głowy miał też z tyłu, nie? Jeden z nich już ma stójkę nawet. Nawet Drużyna jak się nazywa? A drugi Druga drużyna jak się nazywa? Ludowe Wojsko Polskie. Jak się nazywacie? Wojownicy Hałabały. Jak? Wojownicy Hałabały. Wojownicy Hałabały kontra... Hałabały, tak. Drugi zespół jak się nazywa kontra... Blacha? Wojownicy Ojca Pały. Drużyna dębu. To są jacyś druidzi. Cała Polska ich się wstydzi. Uwaga! Czy jesteśmy gotowi? Czy Sylwek jest gotowy ze stoperami? 3, 2, 1! Masz przez to, masz, dobra. Nie! Zejdźcie. Tabaka pierwsza. LWP się spóźnia. Tabaka. To jeszcze są przewrotki z NATO. Tabaka, jeszcze, dawaj. Dajcie mu fory! Dajcie mu fory! Albo strzelę w twoją listwę fory! Na siebie! Na klatę, dawaj! Jakie to daje, co na właśnie dawaj! Leci! Pomyliłem kolejność. Kurwa, nie idzie. O, Ludowo Wojsko jest daleko w tyle, ale jeszcze tam! Ty nie masz gigę na popcy, to nie ma! Dobra. Dobra, wystarczy.
Troszkę zagrzywa. I jedzę, postaję, na łaczkę na żywie. Łeby czysto za głową, białe za głową, razem. Dawaj, Duda! Dajesz, dajesz, dajesz! Na siebie, na siebie! Jedzę fuksa, jedzę. Tadaczkę zażywa. Będą żygać! Będą żygać! Drużyna Dęby 14, 78. Góra! Góra! Tomek, weź ty ziemię, gdzie stoi. Wojownicy Hałabały 4,26, 0,0. Brawo, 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 brawo! Jaki rezultat Blacha jeszcze raz potwierdź. Potwierdza. Głosy studia w Warszawie. Drużyna Dębu 4,14, 78. Wojownicy Hałabały 4,26, 0,0. Brawo, brawo, brawo! Następne drużyny, bardzo prosimy następne drużyny! Bo musimy kontynuować. Mikrofon, niech się przedstawią. Tak. Drużyny niech się przedstawią. Do mikrofonu. Dzień dobry, drużyna do Pożygu. Jesteśmy tu trzeci raz z przymusu. A jak się nazywacie? Jesteście tutaj trzeci Pożygu. raz. Przymusu. Do Pożygu jesteśmy tutaj. A druga drużyna. Straszne obrazy. Straszne O, obrazy. to są pierwsze Straszne obrazy. Co będzie to? Do Pożygu, tak? Tak. Co mówi mucha do muchy w gównie? W kupie raźnie. Brawo! Po tym roku, kurwa. I muzyczkę poprosimy. Gorzbuk. Uwaga! Gotowi? Blacha wszyscy są? Stoper? Gotowi na miejsce. Odpad na moment 3, 2, 1! I ruszyli. Dobra. Dobra, daję. Dobre. I browarek. Odtykaj. Teraz 15%.
Chłopaków zawinęło, ale jest wciąganie, jest wciąganie. Jest wciąganie, poszło wciąganie. Chłopaków w pięknych sukniach. Nie wziąć do Idzie końca. piwo, idzie piwo, idzie piwo. Wódka, ty, to idzie sztos. Sztos poszedł. Dobry, Szybka Loty. zmiana. A nie wiem czy da radę stać? Da radę stać. Jest, teraz kliknę. Jest, czekaj, będzie wypadek czy nie będzie? Moi drodzy Państwo, sznaps jedzie, sznaps jedzie, sznaps jedzie, sznaps, piwo, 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 pi, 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 piwo, Jak nie możesz, to odpuść. piwo, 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 odbywaj, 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 piwo, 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 wciągaj, wciągaj, wciągaj tu i tam, wciągaj, wciągaj, wciągaj tu i tam, piwo, wódka, jest, piwo, wódka, piwo, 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 długa zmiana, bardzo długa zmiana. Przyspiesz, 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 przyspiesz. Michał, nie masz pista, 9. Michał, dzisiaj! Jest! Brawo! Drodzy Państwo, Do pożygu! 4, 17, 43. Nie mogę podjebać łyka? Przaśną górasy. 4, 0, 5, 0, 5. Drodzy Państwo, brawo dla drużyn. To są bardzo kulturalne zawody, prosimy o brawa, prosimy. Ja Wojtek Żeleśny. Proszę Państwa, tak się bije brawa dla Steczkowskiej. Teraz pokażcie, jak się dla Sławomira klaszcze. Drużyny nie zostawią. Proszę się przedstawić. Drużyna Los Vidros. Drużyna WIG, defensywa i kontratak. Brawo! Drużyna Los Vidros. Nie działa. Nacisnąłeś. I co? Ten drużyna Los Vidros. Ja za Pana powiem, drużyna Los Vicos. Dildo! Los Unidos. Los Vicos, nie Dildos. Halo, halo, jo, halo, halo, tu Kaszebę, tu Kaszebę. Ten co na nożach to piwko. Drużyna Los Dildos. Los Dildos. Najpierw tabaka, najpierw tabaka. I przy okazji jeszcze brawa, witamy zespół Po Prostu, który przyjechał zaraz za nas zagra. Bardzo proszę o brawa. Po prostu! Zespół Po Prostu! Przyjaciele. Okej. Nie wiem, czy jeszcze mam nabój, ale postaram się ustrzelić tego Iskariotę. Uważaj, żebyś się nie rąbnął. 2, 1.
rodzimy KSD. To jest twój telefon? Tu jest nasza ziemia, kochana ojczyzna, bo tu są to nasze rodzimy KSD. Ciąga. Wódka, piwo. Nie ma rozlewania, nie rozlewa! Będą karne! Szabatka! Dobra. Weź, ja wciągnie. Dobra. Wódka, jedziesz! Wódka jest półkońca. Browarek. To Piwo, a tu wciąganie raz. Na raz. Na bogato pan postawił to piwo. Piwo. To jest nasza ziemia, to jest nasza ziemia. Jadą mu. Ciągaj! Nie browarek. Piwo. Ciągnij, hej! Raz piwo. Wódka, a nie zapomnij kasę napić. Raz, dwa, trzy i flot. To jest nasza ziemia, kochana ojczyzna. Powróci są nasze rodzinne KSD. To jest nasza ziemia, kochana ojczyzna. Dobra. Zrób to. Nie wiem. Raz, dwa, piwo, Ampery, Expo, Ampery, Kaszebę, piwo.
Aber! Piwo, skończył. Dobre! Brawo! Moi drodzy, Los Dildos 51805. Brawo! Jesteśmy najgorsi! Z taką drużyną wygrać nie przegrać! Hej! 3:35:47. Czasami ci, co są najgorsi, najlepiej ruchają. Nie jesteście z tego znani, ja wiem. Ja tutaj nie pierwszy raz jestem na brzezie. Dobra, to było ostatnie. Los Dildos na czele, gdy odwrócimy tabelę. I ciele. Czy to był ostatni zawodnik? Statystyczne cię. Jeszcze było. Proszę się przedstawić, drużyna. Podać cześć, bo coś powiesz jeszcze? Jeszcze nie. Drużyna bez Staszka. A wy już braliście udział, nie? A ja już więcej kawałów nie będę opowiadał. Odsuńcie sobie dalej trochę ten Mogę oddech. to zapowiedzieć, ale nie chwycił. Drużyna bez Staszka. Co mówi? Ptaszka, nie ptaszka! Do kurwy nędzy! To ja powiem, dlaczego kobiety żyją dłużej? Jeszcze chyba jedna drużyna, nie? Została do dopełnienia. Dlaczego kobiety żyją dłużej? Czy mamy jeszcze jakąś drużynę, która się nie wpisała lub też chce się w ostatnim momencie zapisać? Tak? O, ale niech się przedstawią. A ta drużyna jest skąd jesteście, chłopaki? Halo, skąd jesteście, chłopaki? Z Elbląga. No trudno. Lepsi. Do Radomia mają 2 minuty. Odciąga! Do Elbląga! Odciąga! Dobra, już! Lepsi! Bez Staszka ze Staszkiem jedziecie, panowie! Na kurwiak! Czy to jest coś wszędzie? Uwaga! 3, 2, 1, start! Jest piwo? Jest. Musi być piwo musi być. Wódka. Cukaj. Zmiana proszę. Przepraszam, ja ostatni raz taką rywalizację widziałem w 79, kiedy mnie jeszcze na świecie nie było. Moi drodzy, słuchajcie, przed mięsem w Radomiu też była taka rywalizacja. Proszę Państwa, wtedy wygrał Kwasiewski, a potem Wałęsa. Czy to było odwrotnie? Dobrze mam mówić. Piwo. Ale wciągaj, wódkę. Piwo. Ciągaj, piwo, wódka musi być. Wódka musi być. Wódka musi być. Piwo. Raz, 2, 3, 4, zmiana musi być.
Raz, dwa, trzy, cztery, zmiana musi być. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, lecicie! Lecieć mocno! Łódka musi być, jak nie ma łódki, to ma łódki. Łódka musi być. Dobra, bieg. Lecieć mocno, lecieć! La, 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 la. Będzie ciszej! Ciszej! Kurwa to! Ciszej! Lecicie! Ciszej! Ciszej! Dawaj! Daj radę! Dajesz, Jest. dajesz! To... Cisza! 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 Musi być! Cisza! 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 Jak nie ma wodki, razem jest krótki, cisza musi być! Ciągaj. Dobra, nie. Ciągnij druga. Ciągaj. Wódka musi być. Wódka musi być. Piwo. Dzisiaj! Pożółży piwa, nie ma piwa, głowa się piwa. Jak nie ma piwa, głowa się piwa. Jak 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Czy możesz, Sławomir, powtórzyć? Synek, powtórz czas. Żeby wszystko było. 3, 23, 7, 9. Jeszcze sam 69, 28. Lecimy. Wygraliśmy, kurwa! Chwileczkę. Ile mamy drużyn wystartowanych? 8, a czy nie była przypadkiem 9 jeszcze drużyna? 10 drużyn, 10. 9 wystartowała! 9, a nie może się... Porówno! 10 drużyn, 10. Wszystkie wystartowały? Czy mamy zwycięzców? No bez jaj. Wyście wygrali. Dzięki. Starek.
poproszę komisję skrutacyjną o obliczenie, kto wygrał jeszcze drugie miejsce i trzecie. Najpierw trzecie miejsce. Te drużyny 3 zapraszam tutaj na podium, na uhonorowanie, a później idziemy na wręczenie nagród na scenę. Ale w tej chwili 3 pierwsze drużyny, bardzo proszę ogarniętego blachę, którego bardzo dziękujemy za ogarnięcie. Człowiek, który nie pije od 10 lat! Brawo! Szwajcarski, przepraszam. Ale się wszystko udało. Ale my za darmo nie schodzimy ze sceny. Zachęcamy do włożenia co najmniej 5 zł, ale najlepiej 2 dychy. Do tej puszki, do tej szklane puszki. Słuchajcie, podobało się jak mówcie coś. Mówcie groszy. A wódka nie leci z polskich podatków, z Ministerstwa Kultury i Nauki. Najlepsza nauka jest podczas butelki. Kochani, trzecie miejsce! Przaśne Ogóry! Wielkie brawa! Drugie miejsce! D i K! Pierwsze miejsce! Wszyscy razem! Zapraszamy na podium i zdjęcie sobie robimy wspólne wszystkie ze zwycięzcami. Na podium zapraszamy 3 pierwsze drużyny. Zgrywajcie, chodźcie do nas na zdjęcie. Chodźcie do nas. Zgrywajcie. Złubek, chodźcie do Sylwek. Chodźcie do zdjęcia. Chodźcie do zdjęcia. Wspólne zdjęcie. Ale wychodźcie tutaj niżej, bo będą się nad szampanami. A wy macie instrumenty. Albo chuj tam. Macie wyjebane w instrumenty. Macie jeszcze kupicie nowe. Szampany, blacha! Szampany dla zespołów. Nie, im daj, kurwa mać, nie otwieraj. Daj, nie, ty nie otwieraj, że co wy, kurwa, co wy się... Ludzie, co was pojebało? Komisja zwariowała, ja pierdolę. Daj ludziom, poczekajcie jeszcze chwilę, na chwilę. Dajcie tam do góry. Zgrywajcie, dajcie, jeszcze troszeczkę malutką minutę. Dajcie jeszcze minutę, zgrywajcie. Sylwek, dajcie minutę jeszcze, dajcie. Chodźcie tutaj wszyscy, ukłócniemy się i zrobimy wspólne zdjęcie. Ukłócnijcie się, no chodźcie, nie róbcie tych zdjęć. Ktoś tam inny zrobi zdjęcie, ja pierdolę, no ludzie. Chodźcie tutaj, ukłócnijcie się. Kurwa mać, co za facebookowcy. Chodźcie tu. Usiądnijcie się. Okej, dobra, dobranoc.
Wręczymy nagród do sceny. Zapraszamy wszystkich. Dziękuję bardzo. Do Duczy Rozyny. Dziękujemy Państwu. Jest pytanie, czy jest nagroda za najlepsze przebranie. Jest. Wcześniej, później Piotrowi. A czy to jest najlepiej przebrany? To jest pytanie. Myślę, że trzeba zrobić pokaz mody. Okej, przepraszamy nagród. Ustalimy, kto będzie nagroda publiczności. Dobra, ej, zrobimy. Okej, kierowanie do całego obowiązku dostaje. Od A do Z. Biorę! Bierę! Siostro, zrób nam zdjęcie pamiątkowe, bo ci faceci są po prostu zajebiści, rozumiesz? Zajebiści! Chodźcie, żeby nam zrobili. Dlaczego pani mu zrobiła z bliska? Ale czemu z bliska, a panu... A co pan chciałby z bliska panu zrobić? Co tu się dzieje? Możemy zdjęć. Co tu się dzieje? Dawaj, zapraszam! Co tu się dzieje? Bo jak zdjęcie, to wizytówką tylko. Nie ma, lekko, żuria. Trzymaj. Ale ty weź tego ogóra wyciągnij. Poświęcenie. Ale weź tego ogóra, no. Jezu, a to tabaka, ja pierdolę. To jest słaba, ja mam lepsza w kieszeni. Ściągnąłem se, kurde. Przypomniałem te dobre czasy na Kaszubach. Mam? Ale coś weszło w ten palec. Trzeba przepukać. Nie weź sobie.